документы, которые генеалологи, которые изучают, да, свою родословную, изучают в первую очередь. Это метрические книги о рождении, бракосочетании, смерти граждан, родившихся на территории Удмуртии. Тани та метрикая книгаын 1911-тӥ арын вордӥськем, семья кылдытэм, улонысь кошкем сярысь ивортонъёс гожъямын. Туннэ сое музей экспонат шуыны луоз ни. Соин ик дауръем ужкагазэз киын кутылыны уг яра. Солэн пуштросэз быдэсак цифрае выжтэмын. Метрикая книгаосты кун архивын скан пыр поттон бордын кык ар ӵоже тыршо ни. Ужъёс мыно «Доступная генеалогия» улосвыл ӵектос улсын. Туннэ 8000 ужкагазъёс цифрае поттэмын. Соосты утчаськон ужаз кутыны дышетске вуоно архивариус Юлия Фёдорова. Школаын дышетскыкуз ай нылаш выжыезлэн историеныз тунсыкъяськыны кутскиз. Таӵе выль технологиосын мон быгато выль информация шедьтыны родственникъёсы сярысь, но туж капчи луоз сое шедьтыны. Малы ке шуоно, школаысен шуггес вал шедьтыны кыӵе ке выль информация родственникъёсы сярысь, нош али, мон малпасько, со шуг уз луы. Метрикая книгаосты скан пыр поттон «Доступная генеалогия» ӵектослэн нырысетӥ люкетэз гинэ ай. Собере кутскозы похозяйственной книгаос, переписья ужкагазъёс борды, нош со 8000 пала экземпляръёс. Озьы туэ ар пумын улосчиосмы чыжы-выжыоссы сярысь ивортон басьтыны нокытчы ветлытэк быгатозы ни интернет пыр. Оцифровываем похозяйственные книги, клировые ведомости, брачные обыски, то есть это ещё дополнительные документы, которые содержат генеалогическую информацию. И документы первой всеобщей переписи населения 1897 года. Когда все эти документы будут влиты, мы предполагаем, что это будет конец вот этого года, 2021-го, эта система будет доступна в сети интернет. Цифрае поттэм ужкагазъёс интернетэ пыртэмын луизы ке, соосын тодматскыны быдэс дуннеын луоз. Огъя архив базае 16000 пала документъёсты пыртыны чаклало. Борис Петров, Елена Обуховская, Павел Яскин, «Иворъёс».